Hati-hati ya, Pak. Yo, melaku bapak melaku di depan. Melaku ganti. Ya, Pak, melaku. Pak. Joke iki. Joke ngene. Iki dhuwur pisan. Wah, terus naik-naik ngono. Ya iya jenenge tingkatan. Wah. Jauh sekali. Oh. Iki, Pak. Makin naik tinggi. Iki sajane teko sarang ketek, oh, Pak. Wah. Aduh,
Bocil. Lagi ngapain? Yuk, pengen luar, lurut. Wah, Hah? Ayo tuh. ayo dong, ano. Ayo kamu lurut. Lurut nih luar. Kayak mau anu reket no bajunya kotor. Ya Bapak. Hah? Iya, Rane. Kopi. Jalannya bingung nih. Ini kopinya. Hah? Wah, hilang. Hati-hati.